awalen amuḍin-agi. Axaṭer tura ad nebdu deg umuḍin, qbel ad nebdu lɛibad i d-yezzin i umuḍin. Acu n ttwab, acu n lajer ay yesɛu umuḍin ticki yeṣber ɣef waṭṭan, xaṭer lɣaleb d libtila, d ajerreb n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d ad tt-yezdig. Xaṭer nnan-ak lɛebd ur ihelliken ara, lɛebd ur yesɛun ara aṭṭan, lɛiyadu billah, d yir lɛebd. Anwa ur ihelliken ara, anwa ur yenḥaren ara i temsal-agi n ṣṣeḥḥa akked ufud, ḥaca d yir lɛebd. Ɣef wayenni, mada bina a Ccix Ɛebderreḥman, ad ɣ-id-tehder cwiya, ad ɣ-id-temmeslay cwiya ɣef ttwab-agi n ṣṣber, ay yeṣber umuḍin ɣef waṭṭan i t-id-iḥuzan. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك الحاج. D aseqsi, yeɛni, igerrzen. Wa ncallah, amek i qqaren kigi tura, tadwilt-agi, tadwilt daymen nettɛawad ad d-yawin lejwabat ɣef iseqsiyen, ad d-yawin, ncallah, lxir, yeɛni, i temnaḍt n Lezzayer, i inselmen anda ma llan, ncallah. Wa ncallah, madam aseqsi-agi yesɛa, icudd ɣef, yeɛni, i tudert n lɛebd, i tmetti, axaṭer ma yehlek yiwen, tehlek ula twacult. Ncallah, tamezwarut ad d-nini ad iɛafi Rebbi, ncallah, lɛebd, axaṭer ṣṣeḥḥa tani di tudert n lɛebd d nniɛma n Rebbi subḥanahu. Subḥanahu. Walakin akka, marra marra, Rebbi yettjerrib lmumen, yettjerrib-it, yettak-as-d akka aṭṭan, meqqar, mecṭuḥ, ɛla ḥsab tazmert-is, wa ɛla ḥsab liman-ines. Tagi d tamezwarut, ilaq ad nẓer akka. Yenna-d Nnbi ucbiḥ deg yiwen n lḥadit: إنما يبتلى المؤمن حسب إيمانه. أشد الناس بلاء هم الأنبياء. الأنبياء. ثم الأمثل. ثم الأمثل، ثم الأمثل. Rebbi yettebtali, yeɛni, lanbiya imeqqraḥanin, yettak-asen-d ḥaǧa, yeɛni, s wacu yettjerrib-iten. Yettjerrib-iten, lḥaǧa ur yettak ara i wiyaḍ nniḍen. Axaṭer sɛan liman ameqqran. Ncallah, nekni daymen ad nedɛu Rebbi ur yettebtali, ur nezmir ara. Amek i d-tusa di laya-nni, a Lḥaǧ, di surat Lbaqara: ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. A Rebbi, yeɛni, ur ttak ara, ur sbabay ara, ur sbabay ara ayen ad nhuz. بارك الله فيك. Ayen ur nezmir ara ad t-nɛebbi. Ur ttak ara ayen ur nezmir ara. Ncallah, a Rebbi, ma yebtala-aneɣ, yebtali s wacu kan i nezmer. Ncallah, n ṣṣeḥ, atan tezwareḍ-d awal, tenniḍ-d amuḍin yesɛa lajer a Rebbi ameqqraḥan. Di tezwara, amuḍin, Rebbi ma t-ijerreb i wakken ad iwali ma ad iṣber, i wakken ad ijerreb ṣṣber-ines. Axaṭer win ay iṣebren, lajer n ṣṣabir بغير حساب. Rebbi d-iqqar di layat aṭas: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ḥisab. Lajer amezwaru yakk li neẓra, yeẓran akk inselmen, lmumnin, belli ṣṣber ur yesɛi ara, yeɛni, amek i qqaren, lajer-ines. Lajer-ines bla leḥsab. Rebbi ad s-ifk lajer ameqqraḥan. Ɣef annect-agi, yukan da yella ṣṣber, lajer meqqar. Ad tuẓameḍ ilaq ṣṣber. Idan Rebbi lajer meqqer aṭas. Yiwwas Nnbi ucbiḥ, yiwet yebtala-tt Rebbi akkagi, yeɛni yemmut urgaz-is, mbeɛd ur teṣbir ara. Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: لو صبرت, ukan teṣber. Yebɣa ad s-yini ukan teṣber, Rebbi ad tt-iǧazi, ǧaza ɛḍim. Rebbi ad s-yefk lujur imeqqranen. Mi tesla kan tenna-yas: إنما صبرت يا رسول الله. Ṣebreɣ. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Ini-as, Rebbi iḥemmel win iṣber, ma t-yebtali kan akken. Axaṭer ma iṣber di tezwara, atan lajer ameqqraḥan. Idan daymen Rebbi akka i d-ittweṣṣi wakken ad iṣber. Yella yiwen n lḥadit nniḍen anda Nnbi ucbiḥ iqqar-d: asennan, asennan, ma s-intu i lɛebd-iw d ajerba, i wakken ad s-kkseɣ cwiya n ssayi'at. Atan tenniḍ-d belli ajerreb-agi i wakken Rebbi ad t-iṭehher, ad isizdig amdan. Ɣef annect-agi, wagi d lmeɛna-ines, yeɛni n ujerreb-agi. Tagi d tamuɣli tacerɛit. Tagi d tamuɣli tacerɛit i lehlak. I lehlak, i wakken ad neṣber, u même temps Rebbi ad d-ifk lajer. Asennan ma yenta-yak, ad k-yefk lḥasana. Idan, ala lḥaǧa yelhan i yellan deg waṭṭan. Ṛebbi sebḥanu, wala rubbama i wakken ur d-ittak ara aṭṭan ameqqraḥan, ad k-yefk aṭṭan amecṭuḥ. I wakken ad k-isizdig, i wakken ma yeffeɣ amdan ineslem si ddunit, ad yeffeɣ izdig. Asmi yekcem ar lǧennet, Ṛebbi ad t-yessekcem izdig. I wakken ur yettili ara la di times, la di uẓekka-ines. Akkagi, wagi d tamuɣli tcerɛit. Walakin a lḥaǧ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Tameṭṭut ma d-terbu, acu d-yenna? Yenna-d ukan ad temmet, yeɛni, di lḥala-nni, wagi isemma-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ccahida. Ayen d ccahida? Axaṭer isemmeḥ-as Ṛebbi ukelli ddnub-ines. Ɣef annect-agi, aṭṭan kul ma yimɣur, kul ma Ṛebbi yessizdig amdan ineslem. D tagi i d tamuɣli a lḥaǧ, d wagi i d-iweṣṣa fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula d lanbiya, amek i d-nezwar awal, Ṛebbi yefka-yasen akkagi lbala, i wakken ad ten-yessizdig, axaṭer-nni كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. D wagi, yeɛni, d lḥaǧa amezwaru, yeɛni, lḥaǧa f useqsi-agi. Tagi d tamsalt tamezwarut, ayen yeɛnan wigi i iḥuza aṭṭan-agi, neɣ win ihelken. Ila,